featuring Haru Audio and DJ Bobo Manuman. Akalise.
setiap tempat di dunia, di mana ada terang, di situ ada kegelapan. Untuk melindungi yang dicintai, dendam itu tidak akan muncul. Ini adalah hukum yang tidak bisa dipisahkan satu sama lain. Saling berkaitan. Rizal Music. Music from DJ Rizky Irfananda and 69 Project. Di setiap tempat di dunia, di mana ada terang, di situ ada kegelapan. Untuk melindungi yang dicintai, dendam pun tidak akan muncul. Ini adalah hukum yang tidak bisa dipisahkan satu sama lain. Saling berkaitan. Rizal Music. Itu dia, ini bunyi satu persatu. Nah, dipantau Mas Sulum langsung ini. Nah, seperti teman-teman dengar sendiri, karakternya Tiga atau nanti gimana ya? This is